Hello viewers and welcome again to yu program Salone Stories wit mi, Sila Kem Takabo. Tide insay di program wi go gɛt Ibrahim Sila, we na di founder fɔ Koinadugu Leather Craft Foundation. Lɛ i tɛl wi aw i kam abawt fɔ mek shɔ se i fawnd dis ɛn ɔlso difrɛn difrɛn stɛp dɛn we i de tek fɔ pripia in slipas ɛn sandals dɛn, ɛn ɔlso usay i kin gɛt in stɔf dɛn fɔ mek shɔ se i du dɛn fayn fayn masta sabi wok ya. So ste wit mi, wi go stat di intavyu naw. Mɔnin ɛn wɛlkɔm to Salone Stories. Yu go tɛl viewers yu nem? Yɛ, gud mɔnin. Aw di mɔnin? Mi na Ibrahim Ismail Silla. Mista Ibrahim, a wan yu tɛl viewers usay yu shɔp located, usay sɔmbɔdi go ebul fɛn dis shɔp. Presently, a de na Brofis, Old Railway Line, opposite di masjid, na nɔmba 2 Old Railway Line. Ɛn tɛl wi wetin yu de du. Lɛ wi no dɛn af bak de we yu de intu, na Salon yu kin gɛt di matirial fɔ mek dɛn, ɔ na ɔda yu kin ɔda fɔ lɛ yu mek dɛn af bak de, dɛn sandals ya? Yɛ, di kwɛstyɔn fɔ aw a de du fɔ gɛt di matirial dɛn fɔs. Yɛ, a de gɛt sɔm na Salon ya, we na dɛn got skin, dɛn animal got skin ɔ ship ɔ kaw, we na misɛf sɛf de tan am na mi vilej, na mi hometown, we na Koinadugu. So a kin go fɔ du da lokal tanning. A de du am pafɛkt bikɔs, lɛk, da tanning de, a inherit am frɔm mi granpapa to mi papa. Of course, di prɔdɔkt dɛn, di matirial, a de put in fɔ sɔm ɔp to Italy, lɛk China, sɔm, wi gɛt sɔm frɛns dɛn we de travul. Mi nɔ go de yet, bɔt lɛk at times we a nid, dɛn Senegal, Nigeria, Ghana, a de gɛt matirial ɔl dɛn say dɛn de. Ɛn wi si af bak, wi si sandal. Mek wi tɔk bɔt di af bak fɔs. Aw yu kin mek dɛn? Sho wi di prosɛs we yu kin go tru fɔ mek shɔ se yu mek dɛn fayn af bak de, ɔl dis. Na lɔng stori, bɔt lɛk a go sɔmarayz am. Fɔs, a go gɛt di rɔ matirial we na kɔnsan di lɛda ɛn di Evo-Stik wit di fom we de put togɛda fɔ bil di af bak. A gɛt fɔ gɛt di shep, di kɔtawt, dɛn a put am togɛda, a mak am, a kɔt am, a gɛt di mashin we a de rɔn dɛn wit. A de du both repairing and building. A de du bags ɛn belts ɛn difrɛn difrɛn aytɛm dɛn. So da sem prosɛs de na in yu de yuz fɔ di sandal? Of course, yɛs. Na da sem prosɛs de. A de du sandal, slipas, shu as well. A de du ɔl. So naw wi tɔk bɔt biznɛs generally. Ɔmɔs ia yu dɔn tek insay dis biznɛs? O, lɔng tɛm, bikɔs nɔto ya a stat actually. A stat frɔm Kono, usay mi bɔn, na Koidu Town. A du am wit mi dadi. Afta skul, a de kam wit mi dadi. Bɔt afta di wa naw, a bigin travul. A go ad mɔ ɛkspiriɛns. Naw a dɔn kam na mi hometown we na Sierra Leone. A de ya frɔm we a kam bak, jɔs lɛ mi se 20 years back, frɔm we a kam bak. Of course, a kin go ɛn kam, bɔt lɛk naw a de Sierra Leone. Yɛ. Ɛn bifo, as yu se, yu lan dis skil frɔm yu dadi. Bifo we yu bin de into dis biznɛs ɛn naw, a wan yu tɛl viewers, lɛ wi kɔmpia bifo ɛn naw, aw biznɛs stat lɛk fɔ yu? A si great improvement. A si great improvement in terms of the knowledge and the sales. Even though naw ɔl di wɔl, especially Salon ya, wi de kray dɔŋ di os situation. Bɔt lɛk, a tɛl plɛnti tɛnki to di Almighty we a lan dis wok ya, a de du dis wok ya saful, a de liv tru dis wok ya wit mi famili. Dat na improvement, yɛ. Naw wi wach insay di marketing structure. Yu no se trade na dɛn slipas ya mɔ African pipul dɛn bin lɛk fɔ bay ɛn sales bin de go. Bɔt naw wi de si difrɛn difrɛn slipas dɛn ɛn sandals dɛn we de kɔmɔt, lɛk China, dɛn Dubai we de kam in kɔntri. So aw dat dɔn afɛkt yu biznɛs? Actually, bifo, i bin de afɛkt mi biznɛs bikɔs di Sierra Leonean, dɛn bin nɔ de tu aware bɔt wi yon Salon product, wi yon lokal content. Bɔt naw, pipul dɛn de ɛdyuket, wi dɔn ɛdyuket pipul dɛn se difrɛns de, gret difrɛns de. Lɛk naw, di fɔrin kɔntri dɛn we dɛn de mek, na da kad na in dɛn put togɛda wit da bɔf matirial, i nɔ soba. Yu go si am na genuine matirial, bɔt lɛk i nɔ tu oke fɔ dil wit. So i wɛr am wan, tu tɛm, plɛnti kes dɛn de mit wi ya. Lɛk we ɛgzampul, mek a jɔs sho dis. Dis wan na mokasin we i kin gɛt dɛn ɔnda, we pipul dɛn kin nɔmali bay wit a prays we mebi ay smɔl, bɔt di ɔnda nɔ kin bɛtɛ. So wi kin kam, yu si dis sewin ya, wi de du am, dis na mashin sewin. So lɛk, wi de du am nit wan, wi chenj dis ɔnda. Naw dis pɔsin we dɔn gɛt am, i dɔn gɛt am fɔ layf. So lɛk, wi gɛt dɛn chalenj dɛn de, bɔt naw i bɛtɛ bikɔs pipul dɛn de ɛdyuket naw se, yɛ, wi yon prodɔkt dɛn ɔf Sierra Leonean, i mɔ bɛtɛ bikɔs i dyurebul, ɛn fɔ shɔ, misɛf sɛf, na frɔm we a de kam ɔp, na mi yon prodɔkt a de wɛr. Of course, yɛs, yɛ. Ɛn as yu dɔn mɛnshɔn se most ɔf di pipul dɛn kin kam wit rɛdi-med stɔf dɛn to yu fɔ mek yusɛf kam mek shɔ se yu put am in a bɛta yus. Bɔt jɛnɛrali, naw wi tɔk bɔt aw dyurebul dis slipas dɛn we yu de mek so, aw dyurebul dɛn kin las? Oke, tɛnk yu. Dat na a 1 milyɔn kwɛstyɔn. Vɛri big kwɛstyɔn dat de. Of course, a de ashɔ yu wit di viewers ɛn fɔ lɛ dɛn shɔ se dis wi slipas ya, dɛn de te. Dɛn de te. Yɛ, lɛk dis so, fɔ di entire Sierra Leone, yu go waka, na onli Tommy go gɛt dis wan. Dis patikyula wan, na onli Tommy go gɛt dis patikyula wan. Na mi yon sɛf dizayn dis. We sɔm pipul dɛn kin kam, dɛn de admaya. Dɛn se dis na Ghana ɔ na Nigeria, bɔt lɛk nɔ, dɛn nɔ si am Ghana, dɛn nɔ si am Nigeria, dɛn nɔ si am ivin ovasi. Na wi de du dɛn prodɔkt ya. So lɛk, dɛn wan ya, dɛn de as wɛl. Lɛk dis we a de tɔk bɔt, na sɔntin we i nɔ gɛt kad. Na lɛk wi kɔl am chingoma bag. We yu gɛt am, mebi yu go tay am wit yu layf. Yu de wɛr am, na jɔs mebi 3 ɔ mɔ ia garanti na wi gi di pɔsin we de bay am. Yɛ, 3 ɔ mɔ ia garanti. Di onli tin, nɔ put am nia faya ɔ nɔ was wit am bikɔs nɔto kɔmfɔta bag. Na lɛda. Na rial, na lɛda. So lɛk, of course. Ia, wata nɔ fɔ mit ɔp at ɔl. Nɔ, dɛn nɔ go. I nɔ min se if i sok, i dɔn dɔn. We i sok, lɛk ɛni nɔmal bag, yu go pul am, we i dray am. So ɔl dɛn wan ya na wi yon prodɔkt dɛn. Wi si am lɛk ɛni rɛdi-med, bɔt lɛk na Salone products. Wi highly proud of am. Thank you. So aw, naw tɔk bɔt di prɔfit mekin. As yu se na Koinadugu yu kin go fɔ go bay sɔm ɔf dɛn. Fɔ go tan. Fɔ go tan, yɛ, fɔ kam wit. We yu kin dɔn dɔn ɔl dɛn prosɛs ya, we yu prays di slipas dɛn, ɔmɔs yu kin prays dɛn fɔs? Lɛk da wan ya so, bifo wi bin de, oke, lɛ wi jɔs go dayrɛkt to naw. Naw a de aks fɔ 350 fɔ da wan ya. Sɔm man kin kam, di prays ya ay o. A se tray am. Mebi a kin kɔt dɔŋ di prays to aw mi ɛn yu tu mit ɔp. We yu bay wan, i de rɔsh fɔ kam bak. I se a bin bay am de. A se, bɔt a wan ad mɔ. A wan ad mɔ. Lɛk wi gɛt dɛn ɔda wan ya we, a min, wi de aks fɔ 150. Wi gɛt am difrɛn bikɔs lɛk na bay kwaliti. Na bay kwaliti. Bɔt lɛk in terms of profit making, of course, if yu si man ste wan say 1, 2, 3 ia, i de bɛnifit frɔm dat patikyula fil. If nɔto dat, na jɔs tɛst i go tɛst, i nɔ go kɔntinyu. Yɛ. So aw ɔfin pipul dɛn kin kam fɔ kam bay? Di biznɛs, i de go fast fast ɔ i de slo? Yu kin gɛt plɛnti pipul we kin kam fɔ kam bay, ɔ sɔm man kin kam, i kam ɔda, dɛn leta i kam kɔlɛkt. Aw biznɛs de go? As yu jɔs aks dis kwɛstyɔn ya, na anɔda impɔtant kwɛstyɔn. Di biznɛs fɔ naw is slo. Wi gɛt dɛn sizin dɛn we wi kin mek biznɛs. Nɔmba wan, lɛk we di Ramadan, di fast mɔnt, we da pre de de aproch, wi kin mek biznɛs. Ɔ we di Disɛmba, da tɛm we dɛn strenja dɛn kin kam, dɛn wi fambul dɛn, lɛk, as nɔmali wi kin kɔl dɛn JC. Da tɛm we dɛn de kam, wi de mek biznɛs. Pat ɔf dat na pik pik. Na, yɛ. Wɛl, a op se viewers we de wach yu dɔn gɛt di ɔndastandin se na pre de ɛn di fɛstiv sizin na in biznɛs kin fayn fɔ yu. So lɛk, aw yu kin kop? Jɛnɛrali, aw yu kin kop we biznɛs nɔ kin fayn? Oke, a de kop within di nɔlɛj we a grab, we a pik, bikɔs a de du both repairing and building. So lɛk, if a nɔ ripia, a mɔs bil, ɛn ɛvri de a mɔs du sɔntin. So lɛk, a de kop da we de. Ɛn wi si yu dɔn mek plɛnti ɔf dɛn slipas ya. Na yu wan kin mek am, ɔ yu gɛt staf dɛn, ɔ yu gɛt bɔbɔ dɛn we yusɛf dɔn pas dis tred to, ɔ we yu de lan? Yɛ, of course. Dis patikyula shɔp ya, nɔto mi wan de ya, ɛn wi sprɛd egen. Mebi una de yɛri bɔt sɔm ɔf wi brɔda dɛn we bin de Zenith, na Pademba Road, na wi brɔda dɛn, na wi kɔlig dɛn. Wi de du di sem. Naw dɛn dɔn alloket dɛn to anɔda say we na Mount Court. Dɛn de de prɛzɛntli. Of course, wi plɛnti. Wi gɛt di brɔda dɛn na East End. Eastern we, lɛk, wi gɛt yunyɔn. Wi gɛt yunyɔn, Sierra Leone Shoemakers Union. Wi gɛt da yunyɔn we de ɛgzist prɛzɛntli, bɔt wi gɛt individyual atachmɛnt. So lɛk dis mi yon say, mi yon little biznɛs naw, a gɛt mi yon Koinadugu Leathercraft Foundation. Koinadugu Leathercraft Foundation. So na mi yon biznɛs nem dan de. So lɛk, So ɔmɔs pipul we Koinadugu Leathercraft Foundation dɔn lan dis wok? Dɛn de plɛnti, bɔt lɛk wan chalenj wi kin gɛt, wi yɔŋ pipul dɛn, dɛn nɔ kin go tu fa fɔ lan biznɛs. Dɛn kin nɔmali stat, dɛn kin rɔsh fɔ di mɔni. Dɛn kin fɔgɛt se afta we yu dɔn lan, i jɔs lɛk buk lanin. We yu go skul, yu de op se a gɛt fɔ du mebi nɔsri ɔ praymari, te to sɛkɔndri, yu go to kɔlɛj, dɛn bifo yu bigin an. Bɔt lɛk dɛn naw de tek am se we dɛn kam na chalenj to di bɔsman dɛn. As di bɔsman dɛn de kɔnt mɔni, dɛn nɔ go rialayz se matirial yu gɛt fɔ bay, dɛn jɔs fil se na fɔ shep. So lɛk, if dat nɔ kɔntinyu, dɛn de lɛf. Of course, prɛzɛntli, a gɛt fyu bɔbɔ dɛn we de wit mi. A gɛt abawt dɛn tri we de wit mi. Dɛn de go skul ɛn dɛn de lan di wok egen. So bifo wi ɛnd dis intavyu, wetin mek yu fil se pipul we de wach yu rayt naw fɔ kam du biznɛs wit Koinadugu Leathercraft Foundation? Wetin a fil se dɛn. Yɛs, uswɔd, wetin mek dɛn fɔ chuz fɔ kam du biznɛs wit Koinadugu Leathercraft Foundation? Oke. Nɔmba wan, di trɔst fɔ lɛ yu lɛk yu kɔntri, dat fɔ bi nɔmba wan. Ɛn di garanti, a de ashɔ dɛn se, yɛ, garanti de ya. Yɛ, ɛn i riznebul egen to di kwaliti we dɛn go risiv. Yɛ. So faynali, a wan rimaynd viewers di lokeshɔn ɔf usay yu shɔp de, ɛn ɔlso yu go gi viewers yu nɔmba in kes sɔmbɔdi want fɔ kam bay, i go jɔs gi yu a kɔl fɔ nɔ put in yon ɔda. Oke. Akchwali, mi na, egen, Ibrahim Ismail Silla. A de liv na Blofield, sɛntral pat ɔf Freetown. Jɔs afta, mebi if yu de kɔmɔt Lumley, Bailey Street, fɔ mit ɔp di masjid, ɔpɔsit di masjid, ɔ mit ɔp di brij ɔ St. John, nɔmba 2 Old Railway Line. So a de prɛzɛntli, a de liv ya, a de du dis wok ya. Ɛn mi nɔmba na 078 2015, minin 20 00 15. A gɛt da nɔmba de. A gɛt Africell layn we na 077 852 125. So a gɛt ɔl di nɔmba dɛn de in kes ɔf ɛnibɔdi wan kɔntakt mi, lɛk, i go kɔntakt mi izili ɛn i go rich mi frɔm Mɔnde to Satide. Na onli Sɔnde a nɔ kin de ya bikɔs Sɔnde na nɔmali wi kin rɛst ɔ na bizi de, nɛda i gɛt ɔda chalenj dɛn. So I thank everybody for watching and being part of Sierra Leone Leathercraft Union, especially Koinadugu Leathercraft Foundation. Thank you. Very much. Thank you. Dat na wetin Ibrahim Silla gɛt fɔ se, as i se, i lan dis wok frɔm in papa, we in papa sɛf lan am frɔm in yon papa. So lɛk, dis na in famili biznɛs, ɛn ɔlso i kin go ɔl di we Koinadugu fɔ mek shɔ se i gɛt di animal skin dɛn, lɛk got skin, fɔ ɛgzampul, we i kin yuz fɔ du dis fayn fayn slipas ɛn sandals dɛn. Ɛn ɔlso de kɔl ɔn viewers fɔ lɛ dɛn kam visit in shɔp fɔ gɛt di vɛri bɛst ɔf in prodɔkt dɛn. Ɛn nɔ fɔgɛt, Salone Stories gɛt fɔ de kam to yu ich ɛn ɛvri tɛm wit mi, Sila Kem Takabo. Na so a go se, tata.